Genesis bung 34. Dinah sualluihna. Huan Leah tanu Dinah Jakob a neihsak huai gam nungakte mu dingin a pawtkhia hi. Hiv mi Hamor huai gam vaihawmpa tapa Sekem in amah a na mu a, pum matin a luppih a, a hihnin ta hi. Jakob tanu Dinah tungah a lungsim a om den a, huai nungak a it mahmah a, kamsiam takin a houpih hi. Sekem in a pa Hamor a houpih a, ka zi dingin huai nungak hon pi sakin, a chi hi. Jakob in a tanu Dinah a ninsak khin chih a za a, gamlaka ganhonte lak uah a tapate a om uhi. Huchiin a hong tun mateng uh Jakob a dai dide hi. Jakob houpih dingin Sekem pa Hamor a kiangah a hoh hi. Jakob tapaten a zak tak un gamlak akipan a hong pai ua, Jakob tanu kithuahpihin Israelte lakah thil gilou haihuai tak, thil hih hetlouh ding a hih ziakin a dah ua, a heh mahmah uhi. Hamor in amau a houpih a, ka tapa Sekem lungsim na tanu uh tungah a om tinten a, hehpihin zi dingin neisak ve ua, kila tuah ve ni, na tanute uh hon lasak unla, ka tanute uh leng la sam un, ka kiang uah na teng ding ua, gam leng a kiching gige ding, hiaiah teng unla, sumsin unla, hiaiah kihih in bul un, a chi hi. Sekem in nungakpa leh a sanggampate kiangah, na deihsakna uh hon musak unla, huan ka kianga na gen peuh uh ka hon pe ding, man leh thil piak zaw bangzah gen le uchin, na chih bangbang uh ka hon pe ding, a koi a bang hitaleh nungak pen zi dingin hon neisak phot un, a chi hi. Jakob tapaten a sanggamnu uh Dinah a nitsak ziakin Sekem leh a pa Hamor khembawlin a dawng ua, a kiang uah, hiai zeksum louh mi kianga ka tanu uh piak pen ka hih thei kei ding uh. Huai lah koute adingin minsiatna ahi ngal a, huchibanga kichiam kia in na thu uh pha ka sa ding uh. Na lak ua pasal peuhpeuh koute banga zeksumin om uhen. Huchiin ka tanute uh na nei ding ua, kou leng na tanute uh ka nei sam ding uh, na kiang uah ka teng ding ua, chi khat i hi ding. Himahleh zeksum thu a ka thu uh na zuih kei uleh, ka tanu uh ka pi ding ua, ka pai mai ding uh, a chi uhi. A thugen un Hamor leh Hamor tapa Sekem a kipaksak hi. Tangval in Jakob tanu a deih mahmah ziakin huai thil sawt hal louin a hih ta hi. Amah a pa inkuan tengteng laka mite zahtak pen ahi. Hamor leh a tapa Sekem in a khokulh kongkhak uh a pha ua, a khote uh a houpih uhi. Hiai mite ei toh kilem takin a om uh. Huaiziakin hiai gama tengin hiaia sumsin uhen. Ngai un, amaute adingin gam lah a za ngala, a tanute uh ziin i nei lehang i tanute uh leng neisak sam ni. Himahleh nam khat i hong hihna dinga i kianga a ten theihna ding un hichibanga i chiam kia in huai mite pha a hon sakpih ding uhi. Zeksum a hih bang ua i lak ua pasal peuhpeuh zeksum hong hita lehang, a gante uh, a sumte uh, a sa tengteng uh ei a ahi vek kei dia hia, a thu uh pha a sakpih mai ve ni, a chiin, huchiin i kiang uah teng ding uh, a chi uhi. Hamor leh a tapa Sekem thu khokulh kongkhak ah pawtkhe tengtengin a zui ua, khokulh kongkhak a pawtkhe tengteng pasal peuhpeuh zek a sumsak uhi. Huan hichi a hong hi a, ni thum ni a nat a thuak lai un Jakob tapate laka nih, Dinah sanggampa Simeon leh Levi in a namsau uh tawi tuakin a gukin inkhua a va sual ta ua, pasal tengteng a that gam uhi. Namsau hiamin Hamor leh a tapa Sekem a that ua, Sekem in akipan Dinah a pi ua a pawt ta uhi. Jakob tapaten a mi thatte uh a va pha nawn ua, a tanu uh a nitsak ziak un huai khuate a lok ta ua uhi. A belam honte uh, a bawng honte uh, a a sabiltungte uh, a khua ua thil omte leh a lou ua thil omte a laksak uhi. A sum tengteng uh leh a ta a nau neu chikchikte leh a zite tengteng uh salin a man ua, insunga om tengteng a lok uhi. Jakob in Simeon leh Levi kiangah, Nou hiai gam a tengte lakah, Kanan leh Periz te lakah huatna hon posak ua, na hon lungzingsak mahmah uh. Kei tawmchik ka hih ziakin nou in hon sual ding a, a kikhawmkhawm ding ua, hon that mai ding uhi. Huchiin hihmangin ka om ding, kei leh ka inkuanpihte toh, a chi hi. Amau ka sanggamnu uh kizuak banga a bawl ding ahi ahia, a chi uhi.